Takhu mkhu rao, nrao joto no sipai khna lai thanngnai sal ni skang wo Remika Reang ni post bari khe social media wo viral ong ha, post bari khe gbangma brouh khakchang ha, ma mi hing ha hing khe, FIFA Talent Academy Trial in Hyderabad. FIFA ni baoh ye Talent Academy Hyderabad wo trial khe naima baoh ye Tripura ni keha chouh under 16 ni bsing yo, broi rao ni bsing yo select ongnai Remika Reang bung keha chouh chouh select ong ha. Abo ni baoh ye entire Tripura ma rao bung keha select ongmo ni baoh ye Tripura no keha Tripura state no proud khemo dei kheno chung thaohphi ya, chini brouh ongphimo bai bodei ma khakchang ye Tiprasa Tripura ni keha bodei khe souhmo ni baoh ye bari khe khakchanglai ha. Abo thaohphi ya, arphuh wo chung kachah khe bini mma-mpha bai contact khe ni nai ha, arphuh contact mai ya, are phi pho miya wo khe chung no bini mpha contact khe ha, nang bodei khe post khe jamo le bari khe khakchang ou, are phi pho chung le thanng thanngmai no thanngmai ya, sija ya se ong thanng ha, rangkho poicha ka ya, ma mi hing ya hing khe sorkar ni ching yo ma pho fund maimo kroi, help maimo kroi, bo le sob personal khe thanngnai omo ni baoh ye, tini bini mpha bari khe uana ye social media wo phai ye, chini brouh bodei khe keha chouh chouh chance maimo, bono yak ya ye lachi pho pai ya, kri pho pai ya khe ye, joto ni yak wo chubachu nangkhruhmung sai ni hing ye, bung being ni phone bai khe call khe ye chung no sa hing ha, chung thanng ye malai ha, interview nai ni gadi takhu mkhu rao. Are ong mi nrao joto no request khe ou je maya nang saoh ni brouh no hamyag nai rao le je nang jodi yo se bo Remika, Hanongma Remika Reang no tre kchu wo naimchungnai ong khe nangkhruhlai di, brang the phone porjonto kroi, account Google Pay, PhonePe abo dei khe ma rao pho no kroi hing ye bini mpha sa ye khnari ou. Are ong mi chung screen no scanner ri tuinai, pah ni last wo chung je donation khe nai brang ni mmung rao pho no chung next video wo ri nai, are ong mi nrao uaingsouhmo bai khe je nangkhruh chumai, nangkhruh mai nai le, khoba khochi nangkhruhlai mai nai le, nangkhruhlai di bo scanner wo hing ye nrao joto no palma sai phi ou. Ma mi hing khe 1 tarik wo se brang thanngnai, bo saha sanoi ni bsing yo bo sa amount flight bai thanngnai ong mi, emergency thanngnai ong mi, gbangma amount nang tongmo ni baoh ye, bo video no emergency post ma khe mse ha share khelai di, nrao joto no ma kabo phi ou. Phai di taoh wo video no nai ye nailaigra na, bini mpha song bai contact khe nai le phone pho kroi, aro wo tre keha chini chung joto social media, social worker brom nang ou, IB Dipali Reang ni dei se chung no contact khe ou, bini phone bai se call khe ou, para sampha ongmo ni baoh ye, bung lachi pho pai ya, kri pho pai ya, bodei khe help saing phai ha. Are ong mi chung joto pho no mpha saimo dei chini brouh bodei khe haba kchu chini jati manang ha, kau baha ongmo dei yo chung phai di taoh wo. Ma, kau bang salai mani chung nangkhruhlai mani lama wo se thannglai na hing ye joto no palma sai phi ou. Phai di taoh wo chung interview rao no nailai nai na, chung screen no scanner tui tui nai, nrao aro help khe di. Are ong mi kau le bono, jodi se nang loge loge help khe ni chungmo khe video ni last wo nai di, chung aro scanner, like 30 second tui tui ye tui nai. Social media ni power chung Tripura wo, Tripura entire manang se chini keha brouh kláising ye tongmo ni baoh ye, abo pho keha chouh chouh se Hyderabad wo souhnai tong mi takhu mkhu rao, bo golden opportunity tong waste khe nai ya, mma mpha the se rangkho pho ya, rangkho poicha ka ya hai pho, chung joto khoha khonoi nangkhruhmo bai, bung haba kchu khe kamai nai. Are ong mi bo chance no chung miss khe ya mani chini brouh le kpal no hamya hingmai ou. Rang tongnai rao khebu bo jama sujuk mai ya, chance mai ya, rang kroi gorib ong tongnai khe bo dei khe saohthaih tangmo bai mai ou, bo se last wo khe rangkho poicha ka ya ong thanngmo baoh ye high level wo souhmai ya ong thanng ou. Are ong phi pho phai kaham, Khupo 24 digital media news channel lai tongnai takhu mkhu rao no. Takhu mkhu rao lai thanai sal satham ni bsing yo bari khe social media, Facebook wo viral ongmo nrao joto no sipai khna, abo khe kma hing ya hing khe Remika Reang, keha FIFA trial ni baoh ye reing ya ha Hyderabad wo souhnai Panisagar Sports School ni dei yo khe tnangnai, asuh jora khe haba kchu kamo le bari khe khakchang song khe se ma tong ou. Abo ni dei kheno chung naituh mi, naituh mi, naituh mi, chung le contact number pho naituh ha, kma pho ha pho mai ya. Are phi pho tini yo khe khroh khe chung no call khe ha, ang Hangko ni mpha sei hing khe, jang khe chini Hanongma Remika Reang ni mpha sei. Abo baoh ye chung no khroh contact khe ha, hing khe ang Remika ni mpha sei hing khe chung asuh naituhmo khe mai phi ya. Aska samo chung contact khe maimo baoh ye chung bari khe khakchangma sa khe sapai lamai ya. Are phi pho taoh wo tini yo chung kauma salai nma rao khe bodei se takhu mkhu rao Hyderabad wo le selection thanngnai ha hing ye chung joto no sipai ou, bo se sorkar ni dei yo maha pho help pho bo jama le mai ya, omo ni baoh ye chung joto brang ni thing yo phone porjonto se kroi, bini phone bai se chini thing yo chung no contact khe jang IB ni thing phai ye, IB khe North Zonal ni chairman, North Zone ZDO ni hana ne, ni chairman. Abo hing khe bini dei yo chung no contact khe ha, hing khe bini thing le phone porjonto kroi, contact khe nai pho se kroi, bini bsayouh khe taoh wo Panisagar wo tong ou, hing khe mphuh wo thanngnai na, hing khe taoh wo brang ni kmajama problem tabdi rao no chung kau sung ye khnalai na. Hing khe poila wo nini mmung sa sakhnari ga di. Aini mung khe Rothindro Reang, para khe bo Dainchora Khorgochi para. Ang bo Kanchanpur side ni brouh no, basindar no. Aini bsayouh khe Panisagar wo, 4-5 bosor ka bung no tinang ye school wo thong ye bung state level, national level thong ye no mai ha, mai ye taoh khe bung khe AIF ni FIFA ni bung khe chance mai thanng the Hyderabad wo thanng nai hing ya khe phuh wo chung ang khupo maisa ou. Maisamo ni karon khe ang khe taoh wo tangchá nai ba gorib ong tong ra mi, aini thing yo mobile bu kroi, paila mai ya ong tong ra mi, bo ye ang takhu rao no joto no khakchangmo bai uaingsouhmo khe ang nang no phaing saing ja ou. Saingmo ni khe ang taoh bo buskang sombar khe ang ro Agartala to Hyderabad thanng nai hing ye lekha mai ha. Lekha mai ha karon no khe ang abo rangkho poicha kroi tong ra mi, ang khe jang bo takhu bungso rao no joto no ang sahajyo ba nangkhruhmo mai khe ang sa hamjao ba khakchang jao kau na. Taoh khe taoh khe nang di thanngnai porjonto, mobile porjonto kroi taoh nai nang ni. Hing khe thanngnai pho se rangkho poicha kroi kha. Jodi se nang khe mai ya hing khe, jodi se nang the rangkho poicha kroi khe thanng, bo chance mai pho mane thongmai ya tham sa. Thongmai ya tong nung ha. Hing khe nung joto chini nai tongnai takhu mkhu rao no kau khe direct chung point no phai na, sahajyo nangkhruhmung saimungma bo video ni dei yo khe. Rangkho poicha kái ya tong mi asuh jora golden opportunity, golden chance mai tongmo ni bsing yo, jodi no thanngmai ya thanng khe le bari khe loss ong nai, lachi pho pai ya, kri pho pai ya chung. Bodei khe chance mai phuh le chung bari khe chung saohthaihlai ye jati manang, gusti manang, chini kongbara manang, kongbara, kongbara klau hing ya mani joto entire Tripura manang chung joto sa ye se nangkhruhlai mai khe hamnai hing ye joto no ma siri phi ou. Brang thing yo taoh rangkho poicha kái ya ong ye tong ha, thanngmai nai, aro soh nai, abo ni deing yo no chung joto chini entire Tiprasa community, entire Tripura ni joto takhu mkhu rao no, nung ma kau kchai mchunai je khauha khaunoi. Ang je nang yaksuhmo sni je ang no nangkhruhmai khe, bo no ang nang no matang khakchang ou, mane, ma hing sanai bo no. Saimchumo. Ang ma khe, ma saing ou. Mane nangkhruhmung saing ha joto entire Tripura ni brouh rao no. Asta Tripura wo khe aini bsing usang chouh tong mi taoh wo, ang bo. Tripura manang ni, nini bsai usang chouh de? Aini bsang chouh se. Selection ongmo asta bo Tripura khoa ni aini bsing usang chouh se. Hing khe taoh wo selection ongmo le Hyderabad wo thanng thouh nai ne? Hyderabad wo mphuh wo thanng nai klái? Abo khe chung khe ro matang Panisagar khe Agartala wo hoha ma chu nai. 10:30, 10:45 wo khe chung aro ni thanng nai hing sa ou na. Lekha pho no souhphai pai ha. Aro school wo. Aro prai 4-5 din tui ma tongbi nai chung 1 tarik wo aro attend khe nang nai. Attend khe pai ye abo 6 tarik no uchih sor dong ha, sal dong ha, aro ni phaiphi nai. Ang khe tongnai chánai pho, rangkho poicha pho kroi, abo ni ta aini bsayouh no bo panda wo ang takhu bungso joto aini bungso jati rao no ma kabo mo karon khe ang bo akhe obosta bo ye nang no joto no ang, aro souhri ye phaimai khe nang no joto no ang uaingsouhmo saing jao na. Bari khe khakchang ha, hing khe taoh wo chini Kongbara ni bsing yo, Tripura ni bsing yo pho chung sahajyo saimchumo le, ma hing khe chini tribal ni bsing yo, bodei khe chance maimo, sujug maimo chung bari khe khakchang ou. Ma hing khe chung brang rangkho poicha kái ya, chuh ya ong ye tongmo ni baoh ye, TTAADC administration, state government, hing khe joto taoh wo chini ni MLA chini brouh ni bsing yo pho, community ni bsing yo bangma officer tongpai ou, samung ktokto tangnai tongpai ou, chini Tiprasa ni bsing yo pho tongpai ou. Are ong mi joto no kma kau kchai nai je khauha khaunoi, ma hing khe taoh, sorry, chung public no le sai ha. Hing khe taoh wo chini MLA montri ong tongnai rao se tre nangkhruh pho nangkhruh pai mai nai, nangkhruh pho taohsa, haingkuh khe nangkhruh mai nai. Are ong mi nung kma kau kchai mchu je chini administration, TTAADC administration ni EM hing di, montri hing di, MLA hing di, state ni brao no joto no, nangkhruh maimo. Ong khe brao no khe ang joto no phaing saing jao kau na chini MLA, EM, minister song joto no nangkhruhmo ang no rimai khe sa ang hamjao ong tong mi. Bari khe khakchang ha, hing khe nini mung tre bai sa ha? Rothindro Reang, para khe bo Khorgojoi para, Dainsora. Are ong mi khakchang ha takhum khurao, chung joto social media ni power chung Tripura wo, Tripura entire manang se chini keha brouh kláising ye tongmo ni baoh ye, abo pho keha chouh chouh se Hyderabad wo souhnai tong mi takhum khurao, bo golden opportunity tong waste khe nai ya, mma mpha the se rangkho pho ya, rangkho poicha kái ya hai pho, chung joto khauha khaunoi nangkhruhmo bai, bung haba kchu khe kamai nai. Are ong mi bo chance no chung miss khe ya mani chini brouh le kpal no hamya hingmai ou. Rang tongnai rao khebu bo jang no sujuk mai ya, chance mai ya, rang kroi gorib ong tongnai khe bo dei khe saohthaih tangmo bai mai ou, bo se last wo khe rangkho poicha kaya ong thanngmo ba ye high level wo souhmai ya ong thanng ou. Are ong phi pho taoh wo le chung khe ya mani social media ni power no chung phnuh na takhum khurao. Are ong mi nrao joto no message keha request, nang joto bo video no bsa share khe mai khe di, nang jodi se bo video no re-upload khe mchumo ong khe re-upload khe di, bo no chung mungha restriction khe ya, je brouh pho re-upload khe mai nai hing ye nrao joto no ma siri phi ou. Are ong mi khakchang ha malai nai tre keha video kta wo phai di chung joto je maimo nangkhruhlai na.